¿Dónde está mi padre? Ya deberías saber que no son de fiar. Hailey, ¿estamos llegando? Aún no. Espero que Trent avise. Excelente. Estamos cerca. Faltan unos segundos. ¡Allá vamos! ¡No hay portal! ¡Sujétense, chicos! Control de portal. ¡Ahí está! ¡Está abierto! Fuiste tú. Ya deberías saber que no soy de fiar. Se acabó, Mesogo. Llegó tu fin. Gracias a tus preciosas dinogemas, el mundo pronto estará a mis pies. Y este planeta volverá a ser lo que fue. Una tierra de poderosos reptiles. El rayo se está cargando. ¡Deprisa! Hay que destruir ese rayo, rápido. Haré lo posible. ¡Vamos! ¿Listos? ¡Hailey! ¡Ahora! Láser desplegado. Chicos, alguien tendrá que alinear el láser. Se atascó. Allá voy, Hailey.